Ya, mulia tema jumulu tapasahat tomata debata parengga base. Dihamuna apa rasiduri nami rajai situmorang. Gabi, anggi parudul nami. Dison jongjong dohami laho pasahaton songo jabar titi marakuk tuhamuna apa rasiduri nami rajai situmorang. Songo napatadahon. Mulai sedarion maradopon yan akotaon naong sisadaburu mahita dihamuna apar siduri nami rajai situmorang raja nami siala gudang do hujalo hami sinamut di burutai sian pamurota song patadahon na sadaburu hita upasahata ma tuhamuna song idok na tutua madohonoku asa sitima si hopa gulang-ulang pangrahutna otik susadia pe nabuitat pasahat tami tuhamuna amat tadi batama namangguhi pasu-pasuna Emma duduk. amang para musik nami asa pasahat tami jo jabar titi marakupon pahdam jo musin opartusi